Koto chat khagan he Thaichuk do nirok nangol koto rok khagi phunungnai kisa nagi tonglai di video no haike naike si nirok bahai bu angol ko tozar noya khona hingke nirok nugui manai ani channel ni bisingte hai nai tonglai di nadi angol ko tozar chimo nung bai tongke ke hor salta bufuru lai thango dongui mano chayai nung yai na thong ro samai ke roi ro grang hai pa nari hai koto sing tongo busu kothok sisi hai ketui ma siko kothok ma ta ai ne rok sala hangke ma busu thok jana je sanai rok phadi ano comment khai sadi sanai hingke phadi ang bai baksa